Сымыктыш тӱняшке корно. Тений талантан йоча-влаклан калыкле школ-интернатыш тунемаш пураш кумылан йоча ятырлан шукырак лийын. Ик верыш 5 еҥ. Амалжат уло. Тенийысе тунемме ий гыч йоча-влак у школышто шинчымашым налаш тӱҥалыт. Брюгге уремыште верланыше туныктымо тӱнежын икмыняр корпусшым мартыштак почыныт. Сандене тунемше-влак эртыше тунемме ий мучаштак тушко кусненыт. А теве икымше классыш кайыше йоча-влаклан тиде школ шушаш 5 ийлан ынде кокымшо пӧртыш савырна. Шым ияш Карина Ефремова изи годсек сӱретлаш, кушташ кумылан. Но эн чот ӱдыр мураш йӧрата. Тиде кумылым тудлан сем тӱня дене кылдалтше ача-аваже пуртен. Советский районысо Люперсола ялын шочшыжо ынде талантан йоча-влаклан калыкле школ-интернатыште икымше классын тунемшыже. Мый фортепиано дене тунемаш тӱҥалам. Мылам тыште келша, школа кугу, мотор, волгыдо. Тиде сымыкте школ тунемше-влакым тӱҥ туныктымо программа почеш веле огыл туныкта, тыгак усталык шӱлышым вияҥдаш сай йӧным пуа. Садлан Каринан ача-аваже шуко шоныде ӱдырым у школыш конден. Июньышто тудо чыла экзаменым сайын кучен да тунемаш пурен. Ме коктынат, ачаже-аваже, музыкант улна, музыкальный колледжым тунемтарен улна, и садланак йочанам музыкальный школыш пуаш шонен улна, потому что музыкальный школышто музыкым келгынрак тунемаш лиеш да умбакыже культура пашам налже ман шонена. Тунемаш пураш кугу набор лийын, садланак ме кугешнена йочана тунемаш пурен кертмылан. Калыкле президент школышто йоча-влак иканаште кок направлений. Тиде общеобразовательный да музыкальный але художественный дене тунемыт. Тидын денак ты туныктымо тӱнеж моло школ-влак деч ойыртемалтеш. Тышке уло республик гыч талантан йоча-влак погыненыт. Тунемме программа кок пачаш нелырак гынат, тунемаш пураш кумылан-влак кажне ийын ятырын улыт. А тений икшыве-влакым у полат вашлийын. Садлан конкурс эшеат кугу лийын. Ик верыш 5 еҥ. Тыге кастингым 103 наре йоча эртен. Тунемме расписаний кажне йочалан келыштаралтеш. Тений ФГОС-ын йодмашыже почеш икымше класс гычак тунемшым ончыклык профессийлан ямдылаш тӱҥалыт. Шуко тиште у помещенийвлӓ, у классвлӓ, вот мӓмнӓн кого концертный зал, хор зал, куштышывлӓн хореографический кок зал. Ну, конечно, индивидуальный классвлӓ шукемӹнӹт кым пачаш. И вашталтмаш, конечно, ти мӓнмӓн шке кӱкшӹцнӓм лӱктӓш уже цилӓ йӧн улы. Мӓнмӓн тыменьшӹвлӓн и конкурент семӹнь мӓ кого, конечно, уже тиштӹ пӓшӓм видӓш тӹнгӓлнӓ цилӓ статьян. И цилӓ страна и, кыце маныт, мир мӓнмӓм ужаш тӹнгӓлеш уже у семӹнь. Лӹмжӹм шукы тумайымы, и вот Михаил Зинович, и Министерство образования, Министерство культуры, вот попышна, кыце вот на попаш лишь вот Центр культуры для одаренных детей Республики Мария. Тиште мӓ эртӓрӓш тӹнгӓлнӓ, потому что шукы конкурсым, шукы фестивальым, цилӓ музыкальный школа тиште эртӓрен кердӹт шке концертвлӓштӹм, шке шанымашвлӓштӹм. Тиште шукы артиствлӓ мӓ ӱжӓш тӹнгӓлнӓ, шке выпускниквлӓ гӹц тӹнгӓлӹн кого артиствлӓ якте. Тиште когон шукы пачылтеш корны. Республикысе сымыктыш рӱдерын икэн тӱҥ правилже тиде школ форма. Ик гай вургемым ты тӱнежыште йоча-влак кум ий ончыч чияш тӱҥалыныт. Тидын годым кажне йочан кумылжым шотыш налыныт. Школ формым илышыш пурташлан ме ондак йоча-влак коклаште анкетированийым эртарен улна. Тыге тунемше-влак шке шонымашыштым темленыт. Вара коллега да ача-ава-влак дене каҥашенна. Пуэмым, модельым чылажымат шотыш налынна. Школын у полатыштыже йоча-влаклан тунемаш веле огыл, каналташат чыла йӧн уло. Икымше классыште тунемше-влак кечывалым чылан малаш тӱҥалыт. Тидлан посна кок да кум еҥлан келыштарыме пӧлем-влакым ыштеныт. Кажне тунемшын шкаф, кровать да ӱстелже уло. Ик пачашыште 60 тунемше ила. Тунемме рӱдер тыгак у оборудованийын медицина кабинет дене кугешнен кертеш. Лишыл жапыште тыште стоматологий кабинетат пашам ышташ тӱҥалеш. Кочмо верым тыгак у йодмаш почеш ыштыме. Тыште иканаште 130 тунемше кочкын кертеш. Йоча-влакем кечеш 5 гана пукшат. Тидын годым кок-кум кечаш менюшто ик гай кочкыш лийшаш огыл. Кочкышышто белокым, жирым да углеводым тунемшын ийготшым шотыш налын ойырена. Калорий 2300-шкӧ шуэш. Тиде лачак тунемшын нормыжо. Кеҥеж жапыште школышто материально-технический базым пойдаренна, туныктымо да воспитатлыме процесслан чыла ямдыленна. Эн тӱҥжӧ — тиде локальный сеть. Кызыт 16 тунемме классыште единый локальный сеть пашам ышта. Тидлан компьютер-влакым налынна. Ончыкыжым туныктымаште кум интерактивный доскам кучылташ тӱҥалына. Тӱҥалтыш класслаште тунемше-влак ынде кум ий федерал туныктымо стандарт почеш тунемыт, а тений гыч визымше классыште тунемше-влакат тыгай стандарт почеш шинчымашым налыт. Тачысе кечылан кажне тунемше шке гычын тунемшаш, а туныктышо полшышаш гына. Тидлан мемнан школышто тьюторский полыш але вес семынже индивидуальный туныктымо программым тергыме паша ышталтеш. Тиде кунам тунемше шкаланже келшыше занятийым ойыра, а туныктышо тудым эскера гына. Тиде школын тӱҥ ойыртемже теве кушто. Тыште талантан йоча-влакым туныктат. Нунын кокла гыч шукынжо кызытак шкеныштым сӱретче, музыкант, артист але шинчыеҥ семын ужыт. Специалист-влак шукертак шотлен луктыныт. 100 йоча гыч кокытшо ӧрыктарыше талант дене ойыртемалтеш. Практика ончыкта. Тыгай йоча-влакым национальный школышто тунемме идалыкын икымше кечылаштак пален налыт. Тачысе кечын кумдан палыме, республикым чапландарыше ятыр еҥ лачак тиде школым тунем пытарен. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.